ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สีตาชาแนลนะจ๊ะวันนี้อยู่กับเอพิโซดที่7เราก็จะมาเดินเควสกันต่อนะเดี๋ยววันนี้เราจะได้สู้กับเขาบอกว่าเป็นบอสตัวแรกกับเมนเควสที่มันชื่อว่าไอ้ Percival Rackham แค่เห็นก็กดดันแล้วเนี่ยโอเคได้ยาปั๊มมาอีก5 ขวดจริงๆนี่แอบเล่นไปแล้วตาหนึ่งคือตายไปเรียบร้อยมันโหดมาก Don't like the look of this. เราไปอัพไอ้ทาเลนที่มันชื่อว่า Swift มานะทุกคนเวลามันหลบเนี้ยถ้าเรากดค้างเอาไว้มันจะเป็นการกิ้งอย่างเงี้ยเพิ่มความแรงความเร็วในการกิ้งของเราให้มันไปไกลแล้วก็เร็วขึ้นหนีได้ไกลขึ้นอะไรประมาณเนี้ยถ้าไม่งั้นมันจะสั้นใช่ไหมเรากดค้างไว้หน่อยว้าอย่าเพิ่งเลยทำไมเรากดไม่ได้อะแป๊บนึงนะมีความผิดพลาดเล็กน้อยกดสกิลไม่ติดเหมือนมันจะแบบไปอยู่ที่ผิดภาษาโอเคได้ละหลบไม่ทันหลบหน้ามาเจอหลังแป๊บนึงนะเราต้องแก้สกิลก่อนเดี๋ยวเอา Expelliarmus ขึ้นมาใส่ตรงนี้เราจะได้ปลดอาวุธมันแล้วก็เอาไว้ปาใส่มันได้ด้วยเดี๋ยวนะปากลับไป Ancient Magic ไป1 ทีนี่แหละหัวหน้ามันมาแล้วทุกคนแป๊บนึงปรับอันนี้กลับเข้าไปก่อนตัวนี้มันจะ Expelliarmus ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่โอ้ดูดิมันโหดมากอันนี้ถ้ามันไล่ออกอันนี้ให้เดี๋ยวเมื่อกี้ดันใช้ไปแล้วอีกถ้ามันไล่ออกไอ้พลังสีเหลืองๆอะให้ใช้สกิลสีเหลืองในการหยุดแต่ว่าถ้ามันไล่แล้วออกเป็นสีม่วงอะให้ใช้สกิลที่เป็นสีม่วงในการหยุดมันเป็นการทำลายออกว้ามันตื้มแรงมากอะแนะนำให้ทุกคนอัพไอ้ Challenge Swift มาก่อนที่จะเจออีบอสตัวนี้นะไม่งั้นคือแบบหลบไม่ทันจริงๆอ่ะคือมันกระทืบไกลมากใช่ไหมจิกไป1 ทีสุดเลยน้องสุดเลยแต่น้องไม่ลดเลยเลือดลืมกินยาคนเฮ้ยเขาชาร์จอะไรอ่ะเฮ้ยเขาชาร์จอะไรอ่ะโอ้ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอ่ะเก่งเกินไปเปล่ากาเซียสักทีนึงเฮ้ยนั่นไงว่าแล้วกาเซียมันคูลดาวน์อยู่นะเมื่อกี้อ่ะ
เอ้ยมีใครปาอะไรมาด้วยวะไม่ไหวแล้วนะเอ็นเช่นไนติกอีกทีได้ไหมโอ้ยชาร์จอะไรอีกแล้วอ่ะอันนี้ใช้ดีโพโซใส่เข้าไปเอเชียนแมจิกไป1 ทีโอ้ช่วยตายหน่อยเหอะตายหน่อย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 โอ้โหแม่เจ้าWhat a relief รีลีฟจริงจ้าเมื่อกี้คือเครียดมากนะเป็นเควสที่แบบยาวนานมากอันนี้แอบเหมือนไอ้รูปปั้นซาลาซาร์สลิซิลินที่อยู่ในห้องแห่งความลับเลยอะเพนซีฟYour ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago. But the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Ưng เลยอึ้งเดินหนีเลย Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? อ๋อนางกลับมาเป็นอาจารย์สอนด้วยเหรอ accepted the position of defense against the dark arts, Professor. มาเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดนะ I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Another memory. Now to find a way out of here. ตัวนั้นมีกล่อง Revelio. 1 ใบ scarf อีกอันหนึ่งแล้ว
More ได้ส crystallized กาฟเยอะ stone. มาก That must be the way back to the map chamber. โอเคเราออกไปจากตรงนี้กันเถอะโอ้สวยอ่ะ ดูดิ Map Chamber ข้างล่างนี้เป็นแผนที่ของเมืองนี้ทั้งหมดนะ มีฮอกวอตส์มีฮอกสมิธมีแบบไฮแลนด์อะไรพวกนี้ What have we here? I am a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go, Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them.เปลี่ยนฤดูกาลเหรอ น่ารักอะสวยอะเพิ่งจะได้เข้าห้องนอนเป็นครั้งที่2ตั้งแต่เริ่มเกม คือตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มต้นที่มันอยู่ในห้องนอนอยู่ในดอมิทอรี่ก็คือเราไม่เคยกลับมาอีกเลยนะทุกคน โอเคแต่พอเราจบแบบ first trial ของ main quest ปุ๊บมันบังคับให้เรากลับมาโอเคไม่ได้มีจดหมายอะไรได้อะไรมาอ๋ออันที่ใส่อยู่ดีกว่าอยู่แล้ว inventory pensive collection นี่
เราเพิ่งไปฆ่าบอสตัวนี้มานะ Pensive Guardian เนี่ยโหดร้ายเหลือเกินก็อันนี้ทาเลนต์ก็ไปอัพมาบ้างแล้วอัพ Incendio Mastery ไป1 Accio Mastery เวลาเรียกทีก็จะเรียกมาหลายตัวเหมือนกัน Levioso Mastery ก็เหมือนกันยกลอยหลายตัวอันนี้ก็คือมันจะชิ่งไปโดนตัวอื่นๆด้วยแล้วก็อัพอันนี้มา Gracious Mastery Dark Arts ตอนนี้เราอัพไปแค่อันเดียวคือ Stunning Curse นะเพราะว่าอันอื่นเรายังเขาเรียกว่าอะไรนะสกิลอื่นเรายังไม่ได้ไปปลดมาก็เลยยังไม่อัพเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ Core อันนี้เราก็อัพพวกเนี่ย Spell Knowledge ก็คือเพิ่มสกิลเซตนะตอนนี้อัพไป2อันก็จะได้สกิลเซตเพิ่มมาอีก2อันนี้ที่เราบอกคือ Swift ที่มันเป็นแบบ Dash ให้มันไกลขึ้นแล้วก็แบบเร็วขึ้นอันนี้เอาไว้ใช้หลบดีมากเลยแล้วก็มีอัพอันนี้ที่เวลาเราปลดอาวุธอะ Expelliarmus ศัตรูแล้วเราจะใช้อาวุธมันที่เราปลดออกมาคว้างใส่กลับไปได้นะอันนี้ Basic Cast ไม่มีอะไรใช้ลดคูลดาวน์ของสกิลต้องอัพไปด้วยเวลาเพราะว่าเราใช้ Basic Cast ตลอดเวลาแล้วก็มีอันนี้ Protego ก็คือพอสร้างเกาะเสร็จปุ๊บคราวนี้เกาะระเบิดทำดาเมจได้ด้วยที่เหลือยังไม่ได้อัพเดี๋ยวไว้ว่ากันตอนนี้เรายังเหลืออีก6แต้มอันนี้ไม่ได้อัพเลยเพราะว่าคิดว่าคงไม่ค่อยได้ใช้เป็นแบบสกิลพรางตัวต่างๆอันนี้ก็ยังไม่ได้อัพเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ใช้พวกโพชั่นหรือว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ Special Flower ที่มันเป็นแบบพวกผักพวกแมนเดรกพวกอะไรที่มันเอาไว้ใช้ปลาช่วยทำดาเมจศัตรูเรายังไม่ได้ปลูกมันนะดูสิมีเควสอะไรขึ้นมั่งอันนี้ยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่ามันให้เราปลูกต้นไอ้ฟลักซ์วีดแล้วเราไม่มีตังค์ซื้อกระถางอันใหญ่มันต้องใช้กระถางใบใหญ่ซึ่งเรายังไม่มีตังค์ไปซื้อแปลนมาสร้างในห้อง Room of Requirement เรานะเรามีแต่กระถางใบเล็กมันก็เลยยังปลดไม่ได้เดเลียนคีย์อันนี้ก็ยังไม่ครบ3อันเขาบอกว่าอีก3อันเนี่ยมันจะอยู่ในห้องที่มันต้องใช้คาถาปลดล็อกในการเข้าไปซึ่งเราก็ยังไม่ได้ปลดก็เลยยังไม่ได้ไปต่อส่วนอันนี้ก็คือแข่งขี่ไม้กวาดคือยากมากอะใช้คีย์บอร์ดคอนโทรลโคตรยากเลยแบบไม่เข้าห่วงสักอันแล้วก็แพ้ก็จุยกระจายก็เลยช่างมันแปะไว้ก่อนมาแล้วเมนเควสGlad we moved โอ้ขึ้นมาทีก็ขึ้นมาเยอะเลย assignment ไปอันนี้ดีกว่า Beast Class เผื่อเราจะได้ไปจับสัตว์กับเขาบ้างเห็นเขาไปจับสัตว์วิเศษกันอย่างเมามัน Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. นี่คือการมาห้องโถงของบ้านสลิธีรินเป็นครั้งที่2นะเราไม่ได้กลับลงมาอีกเลยหลังจากที่เราได้ออกไปจากตรงนี้แล้วโปรเฟสเซอร์อยู่ไหนอ้าวไม่ใช่เวลาเรียนหรอโอเคเช้าแล้วจ้า Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly.
Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Poppy Hello, Sweeting คน I'm ดัง Poppy Sweeting. เห็นน้องคนนี้เป็นที่กล่าวขานมากใน Don't worry about พวกเพจ Professor ของแบบ Howen's Hogwarts speech. Legacy Thailand อะไรเงี้ยนะว่าน้องน่ารัก All the beasts in class are สี perfectly ตา safe. สวยกว่าต้องเยอะอะ Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a หน้าเหมือนกันอยู่ slippery นะ devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be Puffskein. gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to Tap think it T enriches and his then hover experience. over the beast petting brush hold and drag โอเค Tap T แปลงอันนี้อ่ะเอ็นดู That's หวี lovely. ขน I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? ให้อาหาร เหมือนหน้าตาเหมือนแบบขี้แมวเลยอะขี้แมวขี้กระต่ายอะไรเงี้ยให้อาหารไปอ๋อ What อัน do ใหญ่อ you ยู่นะ suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. เจอรัล That's good news. He seems very ชื่อน้อง nice. เทระเบิดเลยอะ He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. น้องรัก Good ความสะอาด work, ด้วย everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? นีเซล This คือ way. ตัวอะไร The อะ measles are over here. เหมือนแมวเหรอ คล้ายๆน้องแมว Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. เดี๋ยวน้องต้องทำลายอีนี่แน่เลยอะ What in Merlin's name are you doing? อ่ะยังมีคนมาห้าม Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. เป็นไง เทระเบิดปกป้องเพื่อน Let's go. อ้าว แค่นี้หรอ น้องเหมือนแมวผสมแบบเสือดาวอะไรเงี้ย หางเหมือนสิงโตอยู่นะ Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in ดิ training. ริคอ Persephone was Dilly onto Call. them instantly. Thank you for your Neasel. help. Let's carry on. Feed and Neasel. brush the Neasels just as you did with Gerald. brush a needle โอเค เข้าไป น้องจะกัดเราไหมเนี่ย อ่ะ brush น้องชอบดูสิหัวใจขึ้นด้วยอ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วให้อาหาร The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly.
which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. assignment อีกแล้ว Be on the lookout อั for นเก่า my ยังทำไม่ owl. เสร็จเลยนะ Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Hey, over here. Come on. Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย Thank จ้า you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. เก็บ Moonstone ก่อน Don't worry. สวยอ่ะ we're ดู nearly ดิ there. It's just ahead. Feeling Autumn Stand back. Hippogriff บักปีก Please meet Highwing. น้องชื่อ Isn't High she Wing นะ just ตัวนี้ magnificent. โอ้ Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. ถอนสายบัวเลยบ่าว นี่บ่าวอีกเหรอ อ่ะ ยังไม่สุภาพพอ โอเค น้องตอบรับแล้วนะ I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. โอ้โห น้องกางปีกให้หวีด้วย What's going on in the castle? You โอ้ wouldn't โห know สบายไหมล่ะ from สบายไหม but she's a กินข้าว dreadful จ้า busybody. ทุกตัวล้วนกินเม็ดๆนี้เหมือนกันหมดเลยนะ ขี่เปล่า ให้ขี่เปล่าอ่ะไปแล้ว ไม่ให้ขี่ So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back,
got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howard mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Level up Caretakers Luna Lament อันนี้แหละที่เราต้องการคาถาอโลโฮโมรานะคาถาสะเดาะกุญแจไปหามิสเตอร์มูนกันมิสเตอร์มูนอยู่ที่ไหนNice to see you, my young friend. คือในฮอกวอตส์กับในหมู่บ้านฮอกสมิธคือมีแบบห้องที่มันล็อกอยู่เยอะมากถ้าเราเรียนอันนี้มาปุ๊บเราก็จะได้ไปปลดล็อกมันแล้วก็ไปหาของหาเงินที่อยู่ในห้องนั้นๆนะตอนนี้คือจนมากเลยไม่มีตังค์ทำอะไร Mr. Moon hello Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last คนนี้คือทำหน้าที่เดียวกับ I'm มิสเตอร์ afraid ฟิล I ด์ had หรอ a rather เป็นแบบว่า disconcerting ผู้ดูแล encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. แล้วนั้นก็ fast forward ไปกลางคืนอย่างนี้เลยโอเคเป็นยังไงตอนกลางคืนอ๋อเรืองแสง Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the Demiguise statue. moon Oh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will.which takes the form of whatever scares you most. อันนี้เป็นรูปปั้นแม่มดตาเดียว Of a demiguise. เป็นทางลัดไปร้าน Honey Dukes ที่อยู่ใน Hogsmeade Yes, terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea.
terrible experience. มีโคเรียด้วย Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of 2 statues right here in the faculty tower. มีผีบินผ่าน Perhaps ไป you 1 could ตัว start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. เคอร์ฟิวคืออะไรไม่รู้จัก And I took advantage กลางคืน of it. ไม่เคยเข้าหอ Oh, everyone loved me for it. ออกไปตลอนอยู่ในป่านะ Those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Prefect's bathroom กับ Hospital Wing โอเคเรียนอโลโฮโมรากันดิโอ้โหโอเคไปอ้าวมิสไป1 อันอีกอ้าวแต่ยังได้อยู่เว้ยโอเคอโลโฮโมราอ๋อโอเคกด F ได้เลย Alohomora. โอเคยากละ Q E A D rotate board move green move red A กับ D อันนี้ก็คือทำไม่เป็นนะเนี่ยเอ๊ะสีแดงหมุนแล้วโอเคสุดยอด Well done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle, after all. casting rebellion reviews new location โอเคดึบ
ให้คลิกซ้ายหรือคลิกขวาเพื่อที่จะล่อนะenemy เราน่าจะหลบได้อยู่มั้งอันนี้ยิงไกลอ่ะ28 บาทก็มีค่าโอ้ Rather poorly, I'd say. อาจารย์ Is that so? Hi We're raising a generation of coddled cake flappers that can scarcely tell the difference between Aconite and Asphodel. ยังไง Yes, well, it's still early. Perhaps they'll improve. เราต้องขึ้นไปข้าง You บน say that every year, Matilda. สีตาและบันไดเวียนของเขาเวียนหัวโอ้ยนักเรียนออกไปโอเคมันจะลุกขึ้นมาเห็นเราไหมเนี่ยกลับมาแล้ว That what trickery are you up to? โดนจับได้ยูบกอนนึกว่ามันจะไม่เห็นนะเนี่ย ให้ตายเหอะไม่น่าโลไปกดฟิลไกด์เลยเอาใหม่เลยเหรออ้าวผิดอันนี้กุญแจเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันอยากได้กุญแจเดี๋ยวไว้ค่อยเข้ามาทำอันนี้กันนางตัวดีเมื่อกี้ไปไหนละนางเด็กบ้านกริฟฟินดอร์ไม่ยอมเดินฮะนางไม่ยอมขยับเลยอะทุกคนตรงนี้มีฟิลไกด์อีกแล้วเห็นไหมทองแวบๆเนี่ยล่อตาล่อใจมันไม่มีอะไรให้เรายิงแบบเสียงเดินเลยไหมมันไม่ขยับเลยอะโดนอีกแล้วอะทำยังไงอะน้องมันไม่ขยับอะแสดงว่านี้แอบย่องไม่ได้นะตัวนี้
เมื่อกี้เราก็ลองกดแล้วนะเนี่ยไอ้เมาส์คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยมันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยหรือเราทำผิดเดี๋ยวลองใหม่อีกทีอีนี่มันร้ายนะเด็กบ้านกริฟฟินดอร์เนี่ยเลยไปไหนอะอย่างนี้เหรออ้าวดันเดินขึ้นบันไดอีกนี่ก็ไปเจอมันข้างบนน่ะดิอ๋อมันอยู่ห้องนี้เหรอ This must be the prefect's bathroom. Hello, Mora. อ่ะมาอีกแล้วโอเคห้องน้ำ prefect ที่แฮร์รี่เอาไข่มังกือในภาคที่4นะก็ Goblet of Fire ใช่ไหมเอามาแช่น้ำแล้วก็เปิดแล้วให้มันร้องเพลง Hello, Mora. เออไข่เก่งได้อะไรมานักเรียนเต็มเลยฝั่งนู้นน่ะ Revelio. prefect bathroom เฮ้ยเราเปิดน้ำให้มันมาหาเราปะเนี่ยเดี๋ยวไปหมุน เสือกไปหมุนก๊อกน้ำให้มันหันมาทางนี้อีกเนี่ยนะอย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกอะขอเริ่มที่หน้าห้องน้ำได้ไหมอะโอ้ my god เริ่มตั้งแต่แรกขอบคุณมากจริงมันดูเป็นเควสที่ง่ายๆนะแต่ดันใช้เวลาโคตรนานเลย เราสามารถเซฟไว้ก่อนได้ไหมเนี่ยน้องคนเด็กคนเดิมไปอ๋อโอเคดีไม่ต้องล็อกไปทางโน้นเราควรที่จะอยู่เฉยๆไม่ควรจะไปยุ่งกับก๊อกน้ำอีกต่อไปแล้ว F ออกเพนเสือเพนเฮ้ยไอเด็กนั่นกลับมาปะเนี่ยไอเด็กพีเฟไอเด็กคนเดิมโอ้ย
ตื่นเต้นกับไอเด็กคนนี้นะเด็กเวลมีอีก2 คน Hospital Wing อาจารย์จะมองเห็นไหมอะหรือเราสามารถเดินผ่านอาจารย์ไปได้เลยยังไงดีทุกคนไม่อยากเริ่มใหม่แล้วนะนี่เฮ้ยอาจารย์เห็นวะเห็นโอเคมีคนเข้าห้องไป1รายI know when I see a winning bet, and Ravenclaw would not have done that. I'm partial to myself. นี่เป็น เราไม่เรียกให้มันมาใกล้กว่าเดิมมั้ยเนี่ย My God อาจารย์ It's a majestic sport. Encompasses the whole of the human condition. How's that? Well, all of the teamwork and flying about and the golden snitch. Rather a lot like life, isn't it? Oh, I suppose I should pay closer attention in the next match, if there ever is one. I suppose you should. เรียกอาจารย์ไปข้างนอกไปดิเฮ้ยเหมือนมันมองอ่ะเหมือนมันมองนะแต่ว่ามันปล่อยเราไปเว้ย โอเคไอเด็กคนเดิมอีกแล้วไอเด็กคนเดิมควรจะลุกขึ้นมาหยิบหนังสือไหมเนี่ยหนังสือบินเมื่อกี้ไปไหนละมีคนออกมาข้างๆอ้าวอาจารย์ออกมาจากห้องนะโอเคเฮ้ยแม่งยืนจังก้าอยู่ตรงนี้เลยเหรอโอ้อาจารย์ติดบั๊กเหรออาจารย์ติดบั๊กเดินเข้ากำแพง อาจารย์ติดบั๊กเดินเข้ากำแพงอย่างนี้เหรอเอาไงอะเขาจะเห็นเราไหมอะเห็นแล้วปะไปแล้วนะแม่งอาจารย์เดินทะลุกำแพงถึงว่าเจออาจารย์เต็มเลยมันเป็น Faculty Tower นะทุกคนอันนี้ปลดไม่ได้ล็อกเลเวล3เหมือนเราน่าจะได้แค่ล็อกเลเวล1อ้าวมันไม่ให้เราเก็บอะไอคนนั้นมันจะเดินไปแล้วเย้ยลงไปแต่ วันนี้จะถึงข้างล่างไหมเนี่ย My God เราจะให้มันไปทางไหนดีอะเราเรียกมันไปทางไหนดีเล็งไปที่ให้น้องหันหลัง
นี่แกเอาเควสอะไรมาให้ฉันทำเนี่ย Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Oxmead, does it? No. I am determined with your help to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Yeah. Collector Bougie เมื่อกี้ในนั้นมันมีฟิลเพจให้เราแบบเก็บอีกเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องกลับเข้าไปไหมตอนกลางวันแบบที่ไม่ต้องแอบโอเคทุกคนวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าขอบคุณที่ติดตามกันในเอพิโซดนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย